analisa pergerakan piston, pergerakan TMA dari TMA ke TMB, kondisi katup in terbuka dan katup X tertutup, proses yang terjadi. Kevakuman dalam ruang silinder mengakibatkan udara mengalir ke dalam silinder dan bercampur bensin dari karburator. 2. Langkah kompresi. Pergerakan piston bergerak dari TMB ke TMA, katup in X tertutup, proses yang terjadi. Gas campuran bensin dan udara dikompresikan hingga mencapai tekanan dan suhu yang tinggi. Beberapa derajat sebelum piston mencapai TMA, busi memercikan bunga api. 3. Angka usaha. Pergerakan piston bergerak dari TMA ke TMB, kondisi katup in dan X tertutup, proses yang terjadi. Gerak bola balik piston akan diteruskan oleh batang penghubung atau stang seher ke poros engkol untuk diubah menjadi gerak putar yang digunakan untuk menggerakkan kendaraan. 4. Langkah buang. Pergerakan piston bergerak dari TMB ke TMA, kondisi katup in tertutup dan katup X terbuka, proses yang terjadi. Gas bekas dorong piston keluar melalui saluran buang dan muffler menuju ke udara luar. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.